70 o swyddi yn cael eu colli. Y boreau oedd weithaf ers i'r ffatri gau a mam yn colli ei gwaith. Doedd dim bris arni i fynd i unrhyw le. Wyt ti'n meddwl bod hi'n oce? Nac ydw. Mae angen rhywbeth i'w wneud ar mam. Dydy o ddim yn dda i wneud dim byd. Ond mae'n siŵr o gael swydd newydd cyn bo hir. Sam! Wyt ti mor blentynaidd weithiau? Dim ond 20 munud yn hyn at ydw i. Ond ti'n gofyn cwestiynau o hyd. Ac yn disgwyl i mi wybod mwy na ti. Mae yna 70 o bobl yn y dre ma'n chwilio am swydd. Sam! Bydd mam yn oce. Un mis arall ydw i ei angen. Fe fydda wedi ffeindio rhywbeth arall erbyn hynny. O, ie, dwi'n gwybod. Na, nes i ddim talu mis diwetha chwaith. Oce, dwi'n deall. Ie, bydd yn rhaid i mi ganslo. Ydy pob dim yn iawn? Fedra i ddim fforddio talu am y sialeli ychwanegol ar y teledu. Wel, rwt ar eu hanner nhw, beth bynnag. O, mam, dydy o ddim yn beth mawr. Wel, boys, pres di'r broblem. Ni diffyg pres, ni dylwn ni dweud. Biliau, oedd yr holl papurau, oedd yn ymlenio fel ys yn gynharach. Siŵr y bydd y gen i swydd newydd erbyn hyn, ond mae'n rhaid i mi wynebu. Efallai na fydd yn dod o hyd i ddim am dipyn. Ac yn y cyfamser, mae hi'n dyn iawn arnyn ni. Mam, dydy o ddim ots am y sianeli llwyren. Bydd na fwy yn newidiadau na hynny. Bydd yn rhaid i ni wario llai ar bopeth. Trydan, nwy, bwyd. Bydd o ddim yn hawdd, boys, ond does gen i ddim dewis. Wel, sut ydyn ni am arbed pres te? Dwi wedi gwneud rhestr o'r pethau rydyn ni'n gwario pres arnyn nhw. Ond does dim posib cael gwared yr un o'r rheina? Mi fedrwn ni dyfu ein llesiau hunain. Syniad da'r air, ond fedrwn ni ddim gwneud hynny. Tan y gwanwyn nesaf. Ond mae'n ffyrdd eraill o arbed pres ar fwyd. Dim take-away. Dim chicken tikka masala reis. A dim llawer o gig, chwaith. Mae'n ddrydd ofnadwy. Dim prydau parod. Llawer o gawl. Ywyd i fracwa. Please, mam, unrhyw beth ond ywd. Dwi'n casau ywd. Dydy ywd ddim yn un o'r ffefrynnau i, chwaith. Ond mae'n rhaid i ni gyd ddod i arfer gyda beth fel hyn am ychydig. Ywd, a fi. Dwi'n cofio darllen llyfr am ferch fach oedd yn dod o hyd i lwyth o cynron yn ei hiwd. Bob tro dwi'n gweld llond powlen o ywd, dwi'n gweld creaduriaid bach llwyd yn gwyngo yn y geirch. Beth sy rwan, mam? Wel, mae nain Saron newydd gyrraedd. Sôn am greaduriaid llwyd afiach. Mai! Tyryd yma? Dwi ddim isio cerdded mwy na sy'n rhaid yna. Sogla yma. Rwy ti wedi tyfu. Rwy ti'n debyg i mi pan oedd yn un doi di. Na! Ie. Yn dal. Ac yn denau. Mae Sam yn fwy tebyg i deulu ei fam. Stoci! Sammy, sut wyt ti'n hariad i? Enw ci ydi Sammy! Sut ydych chi? Wonderful! Diolch, Karen. A ti? Iawn, diolch. Wel, hidio beth am y job. Mae wastad angen gweithwyr fel ti. Sammy, wyt ti wedi meddwl gwneud mwy o
chwaraeon. Roedd dy dad yn hyn y rygbi. A ffyw dy roed yr ysgol. Mae'n well gan Sam ddarllen a gwneud ei waith cartre. Fod i'r bachgen mwyaf clefar yn y dosbarth. Roedd dy dad yn wych yn yr ysgol hefyd. O, dydy o ddim mor wych rwan. Dwi'n mwynhau cerdded. Nid chwaraeon ydi mynd am dy ro. Mae cariad. Mae angen I mi fynd â ti allan I siop am ddillad. Mae gen I ddillad, diolch. Na, mae fach. Dillad? Fel rydyn ni sioe ti. Fyrogiau, setiau, rhywbeth efo dipyn bach o glitz. Dewch blantos, mae eich mam angen amser I. Lanhau'r tŷ. Roedd pethau'n mynd o ddrwg I waith.